konkursie, ale prowadzenie w klasyfikacji Pucharu Świata w tych dzisiejszych zmaganiach, bowiem na miejscu pierwszym w konkursie numer 3 jest zawodnik spoza naszej ligi. A teraz Gerwin Puk z Austrii na koniu Glocks Bob. We are watching now competitor from Austria next to is number 45 on the start this third round. W zeszłym roku wygrał konkurs Grand Prix na zawodach obowiązkowej Dywizji Neustadt. Osiem kartek sekund, a czas rewelacyjny 60,96, łącznie 68,96.